Hola amiguitos de YouTube, ¿cómo están? Yo estoy un poquito mal. Creo que me estoy enfermando. Dios. Okay. Este video me imagino que ya saben lo que es. Es como toda mi colección de los spinners, bueno, los fidget spinners. Y también tengo una invitada acá nueva que es Elena, pero le llamo Nena. Está en el trabajo, pero estamos hablando. Bueno, fuimos a comprar unos paquetes de unos fidget spinners para venderlos y solo tenemos 8 días para venderlos porque nos vamos a ir a El Salvador y los vamos a vender allá. Entonces si quieren uno, me pueden decir en los comentarios, pero ahorita no tengo la bolsa, se ve que la hice mi mamá. En total tengo 19 fidget spinners. Entonces el primero que tengo es que me lo dio el novio de mi mamá. Mira. Entonces es este. No sé dónde lo compró el novio de mi abuela, quiero decir. Unos callejones acá en Los Ángeles. Así que no sé. Este fue otro que lo agarré también en Los Ángeles, pero este costó $9 en el 7-Eleven. Y este alumbra en la noche, así que como cuando va la noche se ve blanco. En realidad no se ve de este color, se ve blanco. Otro que agarré después de este, bueno, se me olvidó decirles que este lo agarró de primero, pero se me arruinó. Pero aún sigue así, pero se mueve. Así que sí. Otro que tengo es este, que me lo compró el novio de mi mamá. Tiene luces. También lo pueden poner como más lento. Y lo pueden poner así como que no tengan, que solo se quede así, sin mover. Se ve lo mismo. Sí, que otro que tengo, también tengo unos encargados, así que los míos, que los compramos también. Otro que tengo es este chiquito, no es tan chiquito tampoco, es diferente a ese. Entonces, es así. Este no sé dónde lo compraron. Otro que tengo es este, que también lo compramos en una tienda. Este me gusta porque se dura bastantes minutos. También tengo estos dos, que mi tío, es como tío primo, pero más mi tío. Tengo estos dos. Yo tengo estos dos y es la misma. Así que, sí. Estos no sé dónde lo compraron porque me lo mandaron en un paquete. Otro que tengo es este, pero que se me arruinó. Estos se arruinan bien rápido. Así que no les recomiendo que compren estos. Sí. Así que ese fue otro. Quedan unos poquitos. Entonces, otro que tengo por acá es este de 5 lados. Este tampoco sé dónde lo compraron porque este lo compró el novio de mi mamá. También este. Otro que tengo es este que me lo dio mi abuela y costaba $12, pero o sea, en Amazon lo compró ella. Miren, mira, no te lo enseñé eso tampoco abajo. Sí. Como un dragón, pero porque aquí tiene un ojo. Aquí tiene un ojo. Y estas son las alas. Otro que tengo es este morado, que es chiquito, pero no tan chiquito como otro que les voy a enseñar. Porque miren, aunque sea más chiquito que este, por eso se ve un poquito más chiquito. Bueno, delgado. También tengo el rosado. Ya que tengo los dos.
Otro que también tengo es este. Y este es de plástico. Pero me gusta también. Y estos chiquitos, que más chiquitos que estos. Que es el que ya le enseñé a ella. Son ese. Y como mi marido quiere uno, le voy a dar uno. Él tiene 2 años, ya tiene uno, pero no le puede dar vueltas porque por aquí, no le puede dar vueltas porque acá no, como es bien chiquito su mano, por eso. Entonces le voy a dar este que por supuesto le va a caber. Y él quería uno de Superman. Yo sé que no es de Superman, pero es como en negro y se parece un poquito al Superman. Y bueno, los que tengo encargados son estos dos, pero ya no voy a dar este porque me equivoqué con este, así que ya no lo voy a dar, este blanco. Ya te dije, ¿verdad, nena? Y este es el que tengo encargado también, que es para mi prima. Sí. Bueno, espero que les haya gustado este video. Y si les gustó, no se olviden de dar un like. Y suscríbanse a mi canal. Y compartan el video. No se me olvida nada más. Ok, bye. Se me olvidó también que voy a mandar unos saludos. Y voy a mandar unos saludos a Diego, el novio de la nena. Y también otro, espérame a ver. Y también le manda saludos a la amiga que estoy hablando ahorita, que es Nena. Dile otras. Ahí está la tablet como... No te pueden oír, espérate. Decí hola. Hola. Ok, ahora sí, ahora voy a poner... Ahí. Ok, entonces sí. Adiós. ¡Mua!